Хәйрле сәгатьтә, хөрмәтле ямагат, һеҙҙең менән Әнисә Муллағолова. Халҡыбыҙҙың иң ҡиммәтле, иң ҡәҙерле хазинаһы ул туған телебеҙ. Телдә ҡатмарлылыҡтар етерлек. Шуға күрә ҡайһы бер ялғауҙарҙың дөрөҫ яҙылышына иғтибар итәйек. Мәҫәлән, һүҙ «ст», «сте» хәрефтәренә бөтһә, «т» хәрефе төшөп ҡала. Әйтәйек, Өфө тележурналисы Денис Ғәниев 24 сәғәт буйына тура эфирҙа эшләне. Йәки «часть» һүҙен алайыҡ. Улымдың хеҙмәт иткән часына барып ҡайттым. Ике осраҡта ла бында «т» төшөп ҡалды. «сд» хәрефтәренә бөткән һүҙҙәргә, мәҫәлән, поезд, подъезд тигәнгә ялғау ҡушылһа, «д» яҙылмай. Әйтәйек, Өфө Сибай поездына ултырҙым. Цифрдар аҙағында килгән рәт һаны ялғауҙары һыҙыҡса аша яҙыла. Мәҫәлән, 9 цифрын яҙабыҙ, шунан һыҙыҡса ҡуябыҙ һәм «с» ялғауын өҫтәйбеҙ. Әйтәйек, яҙыусы Гөлсирә Ғиззәтуллинаның 9-нсы рәттәге урын исемле хикәйәһен уҡыным. Бер төрлө ҡуш тартынҡыға бөткән һүҙҙәр менән эш нисегерәк тора һуң йәмәғәт. Мәҫәлән, класс, кросс, конгресс. Ялғау ҡушылғанда ҡуш тартынҡының береһе төшөп ҡала. Миҫал, үткән быуатта эшселәр классы, крәҫтиәндәр классы ҙур роль уйнаған. Йәки яҙғы, көҙгө кросстар даими уҙғарыла тора. Ә инде яңғыҙлыҡ исемдәргә ялғау ҡушылһа, мәҫәлән, Кузбасс, Донбасс һүҙҙәрен алайыҡ, бында ҡуш тартынҡылар һаҡлана. Миҫал өсөн, халҡыбыҙҙың матур йырынан булған юлдарҙы килтерәм. Осағыҙҙар, осағыҙҙар, осағыҙҙар Донбассҡа, мин дә уйлап торам әле, шул ғаҙҙарҙан ҡалмаҫҡа. Бөгөнгә ошо ҡағиҙәләрҙе иҫтә ҡалдырһағыҙ етер, дуҫтар. Киләһе осрашҡанға тиклем хушығыҙ. Һеҙҙең менән Әнисә Муллағолова булды.